Bangsuri si susaya BJP atum Prabjin pen APHL si along chep Ogdunpo Bikram Hanse. Silong Karbi Student Association atum ningkan esegame kapadopon. Liang deng otom men and women football tournament ke pathu ke pangcheng. Dongmuka kalong ta prek jam chali hamalong than bang arani ta London. MP kang wai mate election aphan Bratcharia chong tum dode sang se tanglo. BJP atum ta MP ke chepahai thuvek ji pojok armu kisan pon dode sang se tanglo. ASDC CPIML pen chenglo asong ja ke theatom phan BJP atum anat tan pon bomlo. Lasom si lapu APHL si atum ta MP kang wai hut ke chepahai vek ji aphan dojoy je tanglo. Penaan ASDC amulu ketum aphan APHL si anat kisan pona birta tak klanglo. Lasi kibang GMP kang wai mate a election a hutta kedam tangason BJP lapen APHL siang bongsi kachedan dovek bupu ke maduta chinilo. Lason si isi ke thedonga birta malong news kelang arada phan pachiningto. APHL sia songja Bikram Hanse teng Prabjin pen bithung reng thama constituency along Bangsuri si sosia BJP atum APHL si along chepa Ogdun po pusi Facebook along lam thech paklang pon tanglo. Lasi CEM ahem tun arlo pen jongsi Bangsuri si sose amulu gaphan APHL si ahemtun arlo wan thudepte Karbianglong aracharia tomon kejap prek thuli ji puta cherok togara tumpen chethan pondente lasila swa puthak ko ana hoglone kaline ke apora phan inghon dunding si langdunang kokto News Text Report Malong News Chitini 5 player ni Silong arong sopialong Silong Karbilo Charlia song atum ningkan esegame pi ing nipon. Mialong kiong dong Silong along loka Charlia risoe jangatum chetong dong. Laso ho jasemet tok langa puthak chirok tok kami sitame padupon. Lo Charlia somaratum kenang sodatawar ke ingkam kachjor nangji hehoya puthak ta chethan chimum pon padu. Labang so jai mek SKS ya mei phu bing sonteron pensi chari pon. Lason se alohia man pen Meghalaya Karbi jutang asong ame phu Albinas Timung Professor Dr. Robinson Teron pen chenglok atum ta chetong dong. News Desk Report Malong News. Chitini 5 hour ni Liang deng otom men and women football tournament ke pathu ke pangcheng pon. Labangso ke pathu dong mukak et potaruarong ke pathu aklamalong si padopon lo. Jasemet labangso ke pathu Tezpur Baptist Christian Hospital atung pensi cepati pon lo. Labangso ke pathu ke pangcheng pon along Alhisar Puaman pen Karbianglong Autonomous Council I Speaker Rajuti Suchitongdun. Lasonsi BCH Managing Director Jagdish Solanki, BCH Finance Manager Govind Raj, UNICEF District Coordinator Sabin Rong PPPen Chenglok atumta chetongdon. Labangso amealong Rakia Hormu kirimpen ovimiatum akai kecepalang noa puthak titame kacethan kacemum pedopon. Keceng si ke pathu hut langhin FC lapen et potaro FC yang bong si pathu pon lapen et potaro FC atum si cepahai pon lo. Dong mukak pen Daniel Tontimung report Malong News. Kardom anutin pansami churol nalitum laso ajay megalong apornang chipidun ajoyne lapen nilitum ladak pini awareness program along at happy labangke addiction lapen human trafficking sameni linon cyclone bomb lake IGSSS puisi organization lapen UNICEF ahin pen esi pangcheng pon a project do ending child marriage polal bangke ilitum arta ka vepen pisosome ke en la so putha Karbianglong angkang stame ko sonsi ilitum cherok to ka siding pen la so arta ka vepen pinan ke do bang pajum pon thekji mala pen ke pa vede chinma la so puthak sinili pini la so jai meglong nili thekan chini ana alam the bangke chethan pon iglong lo la pen human trafficking pubang ahok lo ilitum long non las jasemet apor ilitum non social media akai dhut ke thek long lake ilitum chong thui seroi pen arlo so pi mardum han same nania dimlong pon det pen kacho jordam oso mardum han same ga prek a company long asosa akamalong bas le fason ga che pachimandam aphan same ilitum thek pon long lo lapen CWC lapen DCPO DCWC lake child welfare committee lapen DCPO district child protection unit along stami pen ang ana case do lapen alang litum rescue dam pandemic bomlo lasila so case bang ilitum jasemet rada tumbang chini ne da thek lasi anutin stami chirok tok pen ko sonsi ke doji ma la pen lahaya hin oso mardum han ko sonsi chepare pon thek jingma jasemet pen apaya
puatum osomar chelang pamima lapen themuchot pustame ilitum thanpare bom doma gavima lasi lahayahin alama bang pini la sojai meglong stame ili pen un an ki chathan ponong lo Nilidom Baptist Christian Hospital, Unit of Emmanuel Hospital Association New Delhi hin bensi kedamtang aning conference to mail bang so football match ni to bipon bom lo penengan ge ingdeng plian lo lasi main aim ge nilidom la bang so tournament gi bigel hello je awareness program like topic ke like addiction lo ben human trafficking lo addiction ge andam ge hello je non ki thurmi risoi jang to penangan nilidom thaglong lo je kangri kangkrang hormone pen silitum high pen silitum health hin bustame je phai no pon lo career bustame la benitum penangan problem dulu lahai kirim benajok lasi lahai pen keson lo bupo kecupe jok bonji fancy manen tum labang so program bipon no pen isibang ke human trafficking last me one of the biggest issue lo non ge ilitum India long pustame lasi lahai pen tum base pon si labang so tournament bipon no Aningkan bang lason tak taksi jitini paipo arni Bharat angkang than bang arani pusi talon bom lo lason si pining talabang so arani Charlie Hemalong tinta talon tur bintilo lason si dong muka hawara long ke do prek jam Charlie Hemalong ta than bang arani talon pon pusi nili tuma perang ke pen beta nang pale Jasemet Nihang Rongphar High School Tekelangjun Higher Secondary School Rongkang Tui High School dong muka Higher Secondary School pen cenglo kalong ta than bang arani talon tur Keong dung lo Charlie ari soy jang atum chetong si along tina Charlie Hemalong ta than bang arani talon pon pusi aning arong cipi pon rente dong muka pen Daniel Sontimung report Malong News Dong Punjuri High School long ta than bang arani katalon dun Socheng Dhanta constituency ar lokedo Dong Punjuri High School long ta than bang arani talon dun Dr. Sarvapalli Radhakrishna kahachar ni bache tondun pen aningkan wangta Bharat angkang than bang arani katalon dun asomsi pining ta along tina Charlie Hematum ta than bang arani talon pon labangso katalon along lo than bang Charlie Osomaratum do anchetong se alira lon pen jai mek pachut pon lo lason je Dong Punjuri High School Charlie Hem kelang ami phorup sing ti so Chandra Singh Teron than bang men sing ti kam sing hanse pen chenglo katum ta chetong dun langkhang pen Komol Katha report Malong News Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman Clarda Kabirta.